lakha inquiry si Borjan constituency ka parlo Karbiang long lapen Dimapur aduya hoilong kido Nahorlangso along non hejong kiseng mi Nihang Karbi Rongsopi Nahorlangso Bride Academy pu Loh Charli ahem kimi kangpu pon labang solong non amat nursery LKG lapen UKG angdeng ansi padupon chotlang kidam tangjang mi poniphai inquiry hinia ni ada porphai krehinia por malompen Reverend Lawrence Intiari deng pensi labangso Loh Charli ahem kimi kangpu lapen long eke somsitami sompon lo rat kaching rum pon amai long arnama phantami kar chojai mek deng bon lo lapen Reverend Lawrence Inti pensi jumisen arnamalam thanpon lo labangso Loh Charli ahem kimi kangpu pon amai long aluhi sarpo man pen case A3P amai phu thangsing timung aluhi aman pen SGB Noren Kiling GB VDP Karbi Christian Fellowship Dimapur Pastor Evangelist lapen pinangan man pengke thekiding atum chetong dunlo kachopapon aluhi atum pen lam theke jai pon aporahut school ahem phu longking tia phan kachoro pajir pon lo lapen hana bangso hawara phan kimisen lapen ali dopo puta ningje pon lapen kaddu kawe ka chetong dun adat pen school aphan arnamanglo ahirjume hangpilo Dilai pen bijoy rongpi Karbiang long life